Yani bitti. Bunun namımız yani kiske. Hep bilek mana kis adem mıhtı bolat da mana jere. Aynalarıңызда mana kisler mıhtı bolat. Bunu ambresnik powerlarım jaqsı biledi ondaydı. Alına kim bana bilekke. Bunu osılay. Mana gir bir jaqşer girdi sala berse qancha gir kerek son sala berisler. Bunu hiç kanda tokursuz stelip çıktı. Bunu sizler de olsa istev alsanızdır bola da. Bunu osılay. Asıklay tokta körütüm olsanızdır. Kalay seviyendi. Kuralaslar. Ana. Bileğimiz mıhtı boladı so gözü. Al mına temirlermen jana edi. Kerek nerse jasaymız kazır. Mına osılardı kazır jaslap. Tazılap alamız mınaların bärin. Tazılap bolgan ekeyin. Размерлерін шығарам, сол размерді шығарып болғаннан кейін жазам да сол кезде қандай размер қалай кететін. И Алла қаласа сіздерде тура солай істеп, ал енді тазалаймыз. Жаңа тазалап аламыз енді бірінші. Негізі қандай жұмыс істесеңіздер де қауіпсіз ережесін сақтағандарыңыз дұрыс. Өйткені bir yerinize zakım tüyümüz mümkün de. Sol için kan da cümle sesiyenler de. Laj olsa kapsız yer cihazını saktap. Kapsız yer cihazını saktap. Bana kaz kırkıp biraz böyle sal olamdı. Buradan ki buradan da azırak gerek. Atayım buradan da. Şimdi işte kusok canı. Boltları katıratımın başlarına. Kaz boltları. Tazalıp. Kim kursudum. Hayırınızı çoğal atayım. Алмынан енді сваркілейміз. Енді мына екеу-екеуден жаңағы көрсеткен. Бұл ас жағы болады. Осыны салсақ. Осылай. Қойып сваркілейміз қазір. Енді сварклап болдық. Енді сәл-сәл текстейміз болгаркамен. Енді мынаны жерге тұратын қыламыз. Осы жерге тұрастан бұрын мына қазір осыған жанында хамут сияқты болады да. Нері болтпен қатырып, нері болт тұрады. Енді оны қатыратын қыламыз. Мына жерде тұрады да қазір. Мынаны екі бөлеміз. Екі бөлінген кезде мынау бүйтті. Мына жер тұрады да. Мынау ортасы тұрады. Мына жағынан мына осылай тұрады да. Осылай. Мына екеуін қырықтым. Мынау мына астына түседі. Мынау сен үстіне түседі да. Бұл және мынағында. Мынау мына жаққа тұрады. Бүйтіп тұрған кезде мынау мынаған қатырлады. Сонда мынау мынаған сваркленеді да. Мына жағы мына жағына сваркленеді. Бұл жаңа сваркілеген себебіміз мына төбесіндегі мынау тұрады. Мынау осылай тұрады. Мына жерін тесеміз қазір тесіп. Бар. Мыналар енді мына екеуі сваркленіп болды да мына. Мынау енді мына жаққа тұрады. Осылай. Осылай қоясың да. Мынауысы кейін. Мынандай жағынан мынандай. Мында жағына қоясыз да. Болтпен қатырлады. Екі данасы бітті. Енді мынауымызды мынаған салатын боламыз. Яғни күрбілікті мына жерде енді кірмейді. Сол себептен мынаны жонамыз. Яғни токыр жоқ кезде қалай істейміз оны? Кәдімгі болгаркамен асықпай жайлап жайлап жонамыз. Токыр бар болса онда өте жақсы ол токыр деген.
Akuratna tuzu adem şarata tokur mesesi. Yani bize tokur jok bolgan sebepten, yani kolman jasaymız onu. Kan balgar kumun alamızı çayla bitip, aynaldırıp, taşçıdık olalım. Bunu olsun da. Nada neyiz koldan jaya şeyin jasalıp et. Yen birinci jasalganımız bu koldan. Tesis gerek bu kaldı, sonra jasasamız. Al budan Allah kalası jaksın jasaydım olalımız. Енді біз кәсіпші боладыз. Мұны осылай сақ қоясыздар да өсіп айналдырасыздар. Қазір шет жағасын көрсетейін. Енді осылай айналдырып шыға бересіздер да. Мұны осылай істеуге болады. Мұны тазалап болдық. Міне. Және кіреді де ішіне. Өзі қысып қоятын жер бар, қысып қоясың, сол тұрады сонда керек жерінде. Осылай. Енді осыны салып, қазір қатырамыз. Мына келді мына. Енді мынаны тек қана мынаны не жасаймыз енді? Ұстайтыны мына жағына. И мына жағына жасайтын істейміз. Кейін барып мына ортасына жаңағыдай не айналдырады, айналдыратын жасаймыз. Солай. Мына жанындағы ұршықшы енді, жанындағы ұршықшыларында бұл жаңағыдай мына жаңа кіргеді. И болтпен кейін барып қатырып қоямыз мына жерді. И сол ұстап тұра береді. Бұл жаңағыдай былай тұрады. Осылай ұстайтын болады да. Мына жерге қазір болтын алып сайтын мына жерін ұстап былай былай айналдырады сол кезде екі жағында болады осылай. Бұл жаңағыдай размерін жаңағыдай өздеріңіздің ыңғайлы жасай бересіз ғой, өздерің қолдарыңызға ұнап примерно жобамен келтіресіздер да, енді солай істеп жобамен осылай істеп қоя саласыздар. Міне осылай дайын болды почти. Енді бұны жинастырамыз. Жинастырып краскілеп қоямыз. Яғни білекке де бұл, білек мықты болу үшін киске, білекке, амреснике өте пайдалы стол болып саналады да бұл да. Яғни ешқандай токурсыз жасалды. Мыналардың бәрі токурсыз істедім, көрдіңіздер өздеріңіз. Бәрін қолдан жасап шықтым. Дайын болды міне, краскілеп болдық. Бәрі дайын. Ендігі мәселе бұларды жинаймыз. Болды. Осылай тұрады да бұл. Осылай. Каждый енді мынаны қатырлады, анауысы анағын қатырлады. Одан кейін бар мынау бар, анағын кіреді. Одан кейін мынау бар, мынаның ортасына мына бүйтіп тұрады. Осы тұрып мынамен қатырлады да мына. Кейін кәдімгі мынандай болып тұрап аламыз. Енді осылармен қатырып шығамын. Мындай трос жетеді осы 2 метр. Жоқ. Иә, 2 метр. 2 метр жайда жай жетеді. И оған мына қысқышы бар. Мындай қысқышы бар. И мына жағы. Мына жағын мынау енді алған себебі мынау герге саламыз да, герге сақ қоямыз. Мына жағын жәнегідей мына ортасы мына ортасына тастап қоямыз, болды айналған кезде тұра береді. Енді мынаны мына көрдім, мынаны былай саламыз енді осы жаққа. Осылай тұрады.
Bunlar ki girmiyor. Aynaldırıp bitti. Kas korsa muhta. Tamam saldık. Naşeti boğuldum. Şimdi salındı. Nam yakırdı. Şimdi naz salamızda. Yine nacir dekorizör mü? Bu yüzden Brighton var mı? Bunu olsun Brighton'ı bırak koysak daha sonra da kozgulmaydı harbi yer. Na kolu. Na aynı aldıran yerim. Kazına gir salıp. Görelim Allah nasip etse. Na yani trus misal uzun bu kıttı. Bir 2 metre bulmaydı gen. Bir yarım bola degen de neyse. Tamamız. Kajağına ngaylı. Bulay tartası mı? Bulay tartası mı özünü bilesi adam ki? Oooo. Әдемі білекке әдемі екен. Ал мынауымыз енді. Мынау енді. Бұл күшке де енді. Амресниктерге. Сәл орап аламыз. Мынау. Жеңіл. Өте керемет. Najağınız, najağınız. Arjak ben siberseniz de, najak ben siber. İyi kim var bu özünüzü kosa veres kos, kança kilogram da var. Osla istete veres. Oh. Yani. Bunu oslay. Koldan casa basanızdır bu, çıkanda tokursuz, baskasız. Dostlar kanala tırkilerimizin tırkiyle like'tan basa getinizdir. Allah nasip etse bunun da jaksa er paydalı sürümdür şartın bu adı inşallah. Onu da yani de koldan isteği alsanızlar bolat. Eğer isteği mi yatsanızlar da tapsırıs versin. Tapsırıs verip set alsanızlar bolat. Bu bilek mıktı bolatın bolsa mı? Jüdürgüz mü? Mıktı bolat. Сол кезде арықталастарда шағы бересіздер.